I despues di 2 aña, nos a mira hues un par di luna pasá, nos ta kasi na 2 aña kaba ku señora Velasquez awor a manda kas. Mi a bisa mientras tanto si ya ta traha di un par di luna kaba. Hues a bisa ya, sufisiente, bai tur bo tempu, awor ku nos a repasá tur kos ku bo tin. I tur e puntonan ku berdat a trese dilanti, den nòmber di minister di Hustisia, a trese dilanti kada un awor ku ta for di mesa. Dus ku no tabata asina ku nan lo a hasi in strijd ku e bepalingen di COVID, esei awor ku ta for di mesa, no tabata asina ku e lo a falsamente meld su mes ziek, pues a kit'é for di mesa, e tabata malu, un dòkter a firma, a duna un deklarashon ku señora Clariska Velasquez tabata malu den e siman einan, no tabata asina ku lo a plania algu, pasobra señora Velasquez por a prueba ku en ningun momento lo tabata den un group chat, unda lo awor bisa ku nan ban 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 meld ziek huntu, e no ta parti mes di group chat einan, e ta sa mes ku su koleganan lo a meld ziek, e koleganan a haya un boet pa esei, señora Velasquez nunka no a haya boet pa esei, ningun momento so señora Velasquez a hasi, no a sigui un òrdu di su superiornan di no meld na tempu pa duna su deklarashonnan, pasobra ku el a bira AG 8 di mei 2020, 9 di mei 2020, Clarisca Velasquez ku mi persona a meld na BIF. Dus un dia, menos ku 24 ora, ku el a haya su AG, nos a meld na BIF pa duna nos parti, nos banda di medaya. I uiteindelijk su verhoor a tuma lugá un siman despues, i nan tambe hues ta bisa ku Clarisca Velasquez no por tilde bis'é di ku e no lo a kumpli pa solamente un siman. E otro punto ku tambe awor a trese dilanti ta ku Clarisca lo a buska prensa, lo a bisa sierto kosnan. Tende, entonces ta hopi importante pa tur minister ku tur gobièrnu komprendé. Nos a biba riba un pais liber. Si señora Velasquez òf mi persona òf bo persona òf kualkier persona eifonan kier papia ku prensa, esei ta e libertat ku nos tin riba e pais kinanan. I e no tabata onprofeshonal i den situashon ku nan a hink'el dor di akus'é di tantísimo kos, ta na su lugá komo un persona liber i un persona profeshonal pa bisa, hey, ami no a hasié. I a resultá bèrdat ku no a hasi nada di e kosnan ku nan a akus'é di dje. A tarda 2 aña i 3, 4 luna, pero na fin di dia nos a haya rason i esei ta e parti mas mas importante pa nos awor akinan ku nos a haya rason i señora Clarisca Velasquez, manera ku e promé dia nos a bisa i te dia djawe e por keda kara kara na laira.